He's very happy that you know and understand something about bhikkhus, monks. โดยมากอาจจะมาจาริกไปในประเทศต่างๆที่ยังมีชาวพุทธเห็นท่านไม่รู้จักก็รู้ว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงคนไม่รู้เป็นผู้ชายก็ไม่รู้บางคนก็กลัวบางคนก็เกลียดสารพัดอย่างอาจจะมาไปในประเทศต่างๆเป็นอย่างนั้นแต่อาจจะมาก็ยังมีความดีใจอยู่เพราะว่าทำไมมนุษย์สนใจเขาจะเกลียดหรือเขาจะรู้ไม่รู้คนทำมันนั่นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้ก็พอใจแล้วเพราะมีคนสนใจเมื่อมีคนสนใจแล้วบอกจะมีคนถามก็จะพูดฟังก็จะรู้อันนี้มาถึงที่นี่เนี่ยอาจจะมาที่มีปัญหาเห็นญาติโยมจากความดีใจ That usually when he goes to foreign countries, that wherever he goes, people don't know what a monk is. That when they see him, they point their fingers and look and very curious and are not really sure what it is, if it's a man or if it's a woman. And some are curious, some are afraid, some are repulsed. But he said, no matter what, the feeling that arises, that is good because that shows an interest, and that interest is the thing which will cause people to inquire, to question, and to seek out whether. And just to emphasize, we've talked about this several times in our trip so far, and you're saying it doesn't matter even if the people hate you, that it's made an impression on their minds. And at a future date, it's kind of like they've got an imprint on their minds, and at a future date, they might see something, or an understanding may come about, and an interest will arise in what we're doing. Did you say so? Yes, please. The expected figures from the mind is 2 points out of that. The first one I'm convinced of, but the second one brings me into concern. The first point is that he came in experience that, and I'm fully convinced of it, that a samsara, there is only the knowledge of it. Like a dream. In a dream, this places of people, this colour, this hardness, this heat, this soul. But of all that, there can only be the knowledge of it, and nothing else. Now, samsara, I feel convinced that it is that nothing but the knowledge. Taking into account its reality or its apparent reality, the solidity, the space, the time, but there's nothing but the knowledge. I'd like you, if you could, ask the meditation for So that you're convinced that what exactly do you mean by the knowledge of it? That it's just an intellectual understanding of samsara, or nothing to do with understanding whatsoever. What exactly? Not intellectually. If one has a dream, in the dream there is solidity, space, people, colour, heat, cold. But of that dream to a man, there can only be the knowledge of it. For man has a dream, there is nothing left of its colour, its solidity, its space, but the knowledge of it. Now, I feel fully convinced, and this comes from experience, I'm fully convinced that as a dream is to a man, so is samsara. There is only knowledge of it, including man himself. Man, I mean, another.
ราบเรียนถามหลวงพ่อว่าเรื่องสังสารวัฏเขาแน่ใจว่าเป็นเหมือนฝันนะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วและเขาก็พินิจพิจารณาเห็นแน่ใจว่าแล้วก็เป็นเช่นนี้So what are you going to do? Well, it gives me far greater understanding that samsara is unreal. Yes. That you pass on reflect. It's far easier for me to understand that. เขาจึงแน่ใจว่าสังสารวัฏก็เป็นเรื่องไม่จริงสังสารวัฏหมายถึงอะไรไม่ถึงอันวัฏสงสารนะครับมันเป็นยังไงสังสารวัฏสังสาระสังสาเรทุกขังสังสาระทุกขังทุกในสงสารเมื่อยังมีกิเลสอยู่เมื่อไรมันก็เป็นสังสารวัฏสังสารวัฏอยู่ในวัฏสงสารมันมีเกิดแต่ก็มีตายมีเกิดเมื่อเราจะสร้างกรรมอย่างเช่นเราจะทำอะไรกันก็สร้างกรรมที่ไม่ดีขึ้นมาไอ้ความที่ไม่ดีนั้นก็เกิดขึ้นมาเป็นผลเมื่อความที่ไม่ดีเกิดมาเป็นผลแล้วก็เสวยผลของกรรมนั้นหมดของกรรมนั้นวัฏฏะสงสารมีอยู่ในใจอีกก็ยังมีกิเลสอีกเป็นอีกในทำกรรมอีกในรับวิบากของกรรมอีกมันก็วนอยู่เท่านั้นอย่างนี้เป็นวัฏฏะสงสารถ้าไม่ออกเมื่อไรก็เป็นอย่างนั้น Samsara saying is the suffering, the dukkha that we're entrapped in, and as long as there is still karmic conditions for us to be there, that we will continue to go around in that wheel of birth and death. And of course, he's talking about internally about the mind. In the example, if we do something bad, then the vipaka karma of a bad result. And so as long as we are still defiled and have kilesa, then we continue to go around. ให้โยมพิจารณาใหม่วัฏฏะสงสารนั่นคืออะไรสังสาระนั่นคืออะไร He wants you to take another look at your conception or your understanding of samsara.เขาจะพิจารณาใหม่สังสาระแยกกันสังสาระวัฏฏะสงสารวัฏฏะคือการบุญวัฏฏะที่วัฏฏะมันวนอยู่นี่นะมันก็ตกในสัตว์อยู่ในโลกเมื่อมีการวนอยู่อย่างนี้เมื่อไรมันก็อยู่ถึงมันจะเดินอยู่ทุกภพทุกชาติมันก็มีทางอยู่แต่ว่ามันไม่พ้นเพราะมันอยู่เป็นตัววัฏฏะสังสาระมันเป็นสงสารวัฏฏะท่านหมายถึงการหมุนเวียนสังสาระหมายถึงการท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสาร
เมื่อพูดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เมื่อไม่หมดกิเลสเมื่อไรก็เดินเหนื่อยนี่เกิดจะตายแล้วเกิดก็เป็นอย่างนี้มันก็เหมือนพวกเรานั่นแหละวันนี้หาอาหารมากินได้ก็หมดพรุ่งนี้ก็หากินได้ก็ออกไปเวียนอยู่ถ้ายังมีความเกิดเป็นมนุษย์ยังเวียนอยู่เอามากินแล้วก็ออกไปแล้วก็หิวแล้วก็หาอีกกินก็ใส่กินแล้วออกไปหาอีกมันก็ถ่ายทอดกันมีเมื่อหากว่าเราอยู่ในวัฏสงสารนี่มันจะเป็นอย่างนี้ He's breaking down the meaning of the what samsara, what the meaning, the going around, the continuous going around, and samsara meaning to be entrapped in or embedded in that continuous birth and death process. And as long as there are still kilesa, defilements, that we will continue to go around and around in the cycle of birth and death. He said it's the same way as he compares it to eating. Today we find something to eat, and so we eat, and tomorrow it goes through and we pass it out, and the next day we find it's something else to eat, and we eat again, and the next day we pass it out again. And as long as we continue in the samsara, it's going to be this continuous process like this. And that's what I meant. Samsara itself understood that there is the true is unreal. That is only the knowledge of the suffering. But not that dukkha is true. Even anicca, dukkha, anatta, there is just the knowledge. That is just the knowledge. It is not that is real reality. It's just the knowledge. เขาก็หมายถึงอันนั้นก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือไม่จริงคือมีความเพียงว่าความรู้อันนี้ก็คืออนิจจังอันนี้ก็คือทุกขังอันนี้ก็คืออนัตตาแต่ว่าความเป็นจริงก็ไม่จริงอะไรไม่จริงอนิจจังมันไม่จริงครับก็เพียงว่ารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ว่าไม่ก็คือไม่จริงเพียงว่ารู้มันถ้ารู้มันก็จริงเท่านั้นถ้ารู้มันแน่นอนมันก็จริงเท่านั้นทำไมมันจะไม่จริงอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงนะมันของไม่เที่ยงถ้าเราเห็นว่าอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงนั่นแหละมันเที่ยงแล้วนะเที่ยงอย่างไรเที่ยงมันจะเป็นของมันอยู่อย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างอื่นมันจะเป็นอย่างนั้นนี่เรื่องมันเที่ยงอย่างนี้ของไม่เที่ยงมีอยู่ที่ไหนของเที่ยงมีอยู่ที่นั่นความสุขอยู่ที่ไหนความทุกข์อยู่ที่นั่นไอ้ความสกปรกอยู่ที่ไหนความสะอาดอยู่ที่นั่นมีนิยมพิจารณาการที่ว่ามันไม่เที่ยงเป็นเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเที่ยงเป็นเนี่ยมันไม่เที่ยงนี่เรียกว่ามันไม่เที่ยงที่มันไม่เที่ยงเนี่ยคือเรียกว่ามันเห็นเนี่ยเที่ยงเที่ยงเที่ยงคือมันจะเป็นอยู่อย่างนั้นใครจะไปทำอะไรเป็นมันอยู่นั้นมันไม่เที่ยงอาการที่มันไม่เที่ยงคือมันเที่ยงHe said that if you really have that knowledge, that you will see that is real, that that's the truth of anicca, dukkha, anatta. If you see clearly, understand clearly, anicca, impermanence. In impermanency, you will see permanence, and that's the way it is. That impermanency is permanent. The same as you have cleanliness and you have dirtiness.
แม่อยากอยู่เรียนภาษาอังกฤษกับโยมสัก 2-3 ภาษา He said he would like to study English with you for 2 or 3 years.เขามีข้อข้องใจ2 ข้ออันนี้ข้อแรกเดี๋ยวนี้ข้อ2เขากลัวครับไม่กล้าถามนะ Why are you afraid? I'm ashamed. After that, I'm ashamed how little I know the scripture. เขาอายหลวงพ่อมีความอายต่อหลวงพ่อที่รู้คัมภีร์น้อย But I do know that it is said the ไม่ cessation of dukkha. ไม่ทำอายสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่อายสิ่งนั้นมันบาปมันผิดแต่ไม่อายอันนี้เราไม่รู้จักไม่ใช่อายอย่างนี้ไม่รู้จักตอนในหลักพุทธศาสนาอย่างเราใช้กางเกงไม่สวยอายอย่างเราใส่เสื้อไม่สวยแต่อายไม่ใช่อายในเรื่องพุทธศาสนาคือการกระทำบาปเนี่ยอายต่อบาปอายต่อความผิดนั้นท่านจึงแก่มาอายอันนี้ไม่ใช่อาย He says you shouldn't be ashamed because the Buddha didn't teach that kind of shame. He taught the kind of shame that is refraining from akusala dhamma, unwholesome action, demerit, and that's what you should be ashamed of, and not what you just said. During meditation on Sunday afternoon, there was suddenly a change in consciousness. Without the river, there became a change in consciousness. Although I didn't think it of thinking, and I thought, first of all, I must say what it's all about. I know it's said in the scripture that the cessation of dukkha is nirvana. Is that right? You'll say the cessation of dukkha is nirvana. That's right. You don't need But that. somehow, I don't think that it needs necessarily be so. And I'll tell you why now. During meditation, there was suddenly a change in consciousness. And although at the time I didn't think of it, I noticed it. The idea came to the floor and gone. There was no sense information coming whatsoever. But there was still the thinking mind. There was no space. And still it was unbounded awareness. And the only way I can explain this unbounded awareness, it was all I can call it, the Reverend Vicar may call it undisturbed. But to me, it was just self-aware of self, unbounded awareness. But the thinking mind was still there. And I'll never forget the big thoughts that came. And one was, I am not in dukkha, never have been in dukkha, never will be in dukkha. And the flavour of the experience was a freedom that is beyond belief. There was bondage to nothing. The freedom was beyond belief and unforgettable. It was a cessation of dukkha. But I'm positive it was not that. And I think now that nirvana has nothing to do with dukkha. It's creation or it's cessation. I don't know what nirvana is, as you know, one cannot say. Well, there was a cessation, but not necessarily so. Now, I'm afraid of it, it may be an interesting. So
I'll get it right. เขาให้ผมถามที่ถูกต้องไม่ให้ผิดเขาว่าคำถามเขาว่าอย่าให้ผิดนะเขาได้อ่านในคัมภีร์ที่ว่าการดับทุกข์ก็คือพระนิพพานแล้วก็ผมไม่ได้ถามหลวงพ่อผมตอบว่าชาติตอบว่าชาติทีนี้เขาก็ไม่คิดเช่นนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยได้นั่งสมาธิและได้เข้าจิตสงบที่รูปหายไปทีนี้ความรู้สึกในจิตในใจก็ไม่มีขอบเขตอะไรและจิตก็กว้างขวางมีแต่คิดเช่นนี้ทีนี้ก็มีความคิดนึกคิดเกิดขึ้นอีก3อย่างก็คือหนึ่งทุกข์ก็ไม่มีและไม่เคยมีและจะไม่มีทีนี้เขาเห็นว่าอันนี้ก็คือความดับทุกข์แต่ว่าไม่ใช่พระนิพพานทุกข์ทำไมโยมถึงเห็นทำไมโยมถึงเห็นทุกข์คือไม่ได้ว่าเห็นว่าไม่มีครับเรียกว่าพระนิพพานมันทุกข์มันเป็นนามธรรมเฉยๆมันจะเป็นรูปอย่างนี้ตัวทุกข์ไหมคำที่ว่าทุกข์ไม่ใช่มันเป็นรูปอย่างนี้มันเป็นแต่ความรู้สึกเกิดขึ้นในจิตเจ้าของมันเป็นทุกข์มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะว่าอะไรโดยสมมุติว่ามันทุกข์นี่ทุกข์เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาในจิตของเจ้าของเฉยๆมันก็ดับไปไอ้เรื่องจิตสงบชนิดนี้เช่นสมถะนั่งไปสงบเรื่องสมถะอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าสงบเพื่อมันหมดทุกข์ถ้ามันหมดทุกข์จริงๆมันไม่สงสัยอย่างนี้เรื่องสงสัยอย่างนี้มันก็ไม่มีเรื่องสงสัยอย่างนี้นั่นมันก็ไม่มีหมดเรื่องที่จะต้องสงสัยนั่นเองว่าความสงบด้วยปัญญาจริงๆด้วยสมาธินี่แหละสงบไปอย่างเรานั่งนี่โอ้เราไม่ได้ยินคนไม่ได้ยินเสียงคนก็สงบเพราะอะไรเพราะมันไม่มีเสียงรบกวนสงบแค่นี้ถ้าเรากลับไปบ้านมีเสียงรบกวนมันก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาอีกนี่มันสงบแค่นี้มันไม่สงบจริงๆสงบแค่นี้อันนี้เป็นผลเกิดมาจากสมาธิเท่านั้นไม่ใช่เป็นผลเกิดมาจากปัญญาถ้าผลเกิดมาจากปัญญาไม่ได้สงสัยอย่างนี้หมดเรื่องเช่นอาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเราเดินไปนะหมดเช่นเราเดินไปนะจะกลับไปกลับมาเดินแล้วก็เดินไปก็ได้แล้วกลับมาก็ได้หยุดอยู่ก็ได้นี่ที่ว่าเราเองเนี่ยเดินแล้วก็รู้จักหยุดอยู่แล้วรู้จักกลับมาก็รู้จักนี่ความรู้อย่างหนึ่งนะทีนี้การเดินไปก็ไม่มีการหยุดอยู่ก็ไม่มีการกลับมาก็ไม่มีนี่คืออะไรจะอยู่ตรงไหนเราจะอยู่อย่างไรเดินไปก็หมดกลับมาก็หมดหยุดอยู่ก็หมดนี่ก็เรียกว่ามันหมดไม่มีทางสงสัยอะไรเดินไปก็ไม่สงสัยเพราะว่ามันหมดแล้วกลับมาก็ไม่สงสัยเพราะว่ามันหมดแล้วหยุดอยู่นี่ก็ไม่สงสัยเพราะว่ามันไม่มีในนั้น
แล้วอันนี้เป็นเรื่องของปัญญาไม่มีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นในที่นั้นอย่างโลกใจ He said the dukkha is not only physical suffering, but that it's also something physical suffering, something that we can latch onto and some form, saying rupa dhamma, and that it's also nama dhamma, and that we give it this name, conventional name, just for something to call it. The experience that you had, he said, was a samadhi experience, and that it's like sitting in a quiet place, and the mind becomes still, becomes calm, becomes tranquil, and we become very peaceful. But when we come out of that state, and the first time we hear noises, people around us, external things, that the mind again becomes stirred up, agitated, and upset. And this is not the wisdom has not yet arisen in the mind. If wisdom has arisen, if we know, then there wouldn't be a shadow of a doubt. There wouldn't be the doubt that you're having right now. So he went on to compare it, say, if we're walking back and forth between 2 points, and when we're walking forward, there's forward movement. When we're walking backward, there's backward movement. And when we stop, we're stopped and standing still. But taking that a step further, there's a place where we're walking. There's a place where there is no forward movement, there is no backward movement, and there is no stopping and standing still. And he's asking you, where is that? What is that? That's it. There's nothing left. แล้วก็โอกาสด้วยนะอย่าไปพิจารณามาอีกนะพิจารณาอีกแล้วไม่เป็นไรเลยนี่ข้อความใจถามมาเลยเดี๋ยวพอเรียนมาเจอกันนี่มันดีแล้วนะเมื่อออกจากการไปอาจจะมาก็ไปทะเลโยมดูดีเมื่อไหร่จะพบกันกันปัญหามันก็ยังค้างอยู่นะในการศึกษาอันนี้ไม่มีอะไรเบาแล้วนะเกิดจากความเป็นจริงและเอาไปดูมาเองนะแต่ว่าการถามปัญหาพระพุทธองค์ท่านสอนนะคนผู้เชื่อผู้อื่นคนที่เชื่อผู้อื่นพระพุทธเจ้าท่านยังในสรรเสริญพระพุทธเจ้าสรรเสริญจิตที่อบรมอยู่แล้วให้เชื่อในจิตที่มีปัญญาของเจ้าของมันมีปัญญา ฉ
Same as planting a tree at home in our garden. It starts as a seedling, grows up, eventually into a large, tall, mature, strong, healthy tree. Is that an old tree, or the same tree as when we planted it as a seedling, or is it a new one? นั่งสมาธิเก่งๆเดี๋ยวรู้จัก If you practice really diligently and hard, that you'll know. เดี๋ยวรู้จักตรงนี้เป็นพระพุทธเจ้ารู้กันนะอันนี้ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเองยังไม่รู้ It says when you know and see the Buddha, that you will know and be the Buddha. ดีรู้จักภาษาอยู่ด้วยอยู่ให้ไปพิจารณาให้ข้อคิดถ้าไม่ให้ข้อคิดปัญญาเนี่ยเกิดให้ข้อคิดHe says if he doesn't give you something to ponder and contemplate, to think about, that you'll never become wise. อีกทุกๆคนมีความรู้สึกยังไงบ้างนะมีอะไรนะ Anybody else have anything? Why do emotions, say fear, stir the soul practice region? Emotions such as love, or say attachment, stir the heart. Say confusion, stir the brain. Why do they tend to be centered in these three positions? The head area, the solar plexus, and what was the other? The solar plexus, the heart. Right. The head. And the different emotions. Why do we tend to center on these three senses? เขาถามว่าครับเรื่องความรู้สึกเกิดขึ้นเช่นว่าความกลัวก็รู้สึกอยู่ที่สะดือหรือท้องและอารมณ์อีกอย่างหนึ่งก็เกิดแถวหัวใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เกิดที่สมองนะครับเกิดอะไร ใช่ครับ เขาอยากรู้อะไร ทำไมมันเป็นเช่นนี้ครับ มันเป็นเองอย่างนั้นแหละของอย่างนั้นมันเป็นเองอย่างนั้นก็เรียกว่าความกลัวของนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นThat's the nature of it. อย่างนั้นไอ้ความรักมันเกิดอยู่ที่นี่นะ Like you experience love, when you feel love, you feel it in the heart. แต่ความที่มีกลัวมันก็เกิดอยู่ที่นี่ Not being afraid in the heart area. ความกลัวมันก็เกิดอยู่ที่นี่ Fear is in the heart. นะอย่าไปพูดถึงไอ้สะดือหรือสมองอะไรทั้งหมดรุ่นนี้นะมันมีความรู้สึกว่ากลัวผู้รู้สึกมันคือใครใช่ไหมรู้จักผู้รู้สึกกลัวนะรู้สึกกลัวคือใครไม่ใช่สะดือไม่ใช่สมองนะ
ผู้รู้สึกนั่นคือใครรู้สึกรู้สึกมีความสุขรู้สึกมีความทุกข์รู้สึกกลัวรู้สึกไม่กลัวนั่นคือใครสะดือมันอยู่เฉยๆนะสมองมันอยู่เฉยๆนะไม่มีอะไรผู้รู้สึกนั่นคือใครอันนั้นมันเป็นนามธรรมนะสะดือมันก็เป็นเนื้อเป็นหนังนี่สมองมันก็เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นวัตถุไม่มีอะไรความรู้สึกเรียกว่านามธรรมเป็นของมันอยู่นะถ้าไม่มีเหตุปัจจัยมันก็เฉยถ้ามีเหตุปัจจัยทุกข์มันก็วิ่งขึ้นมาอาการมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนั่นเรียกว่าธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนั้นฉะนั้นพระท่านจึงบอกว่ามันจะกลัวก็ช่างมันเถอะมันจะมีความกลัวก็ว่ามันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมันจะไม่กลัวก็อย่างมันไม่เที่ยงไม่เที่ยงมันจะมีความสุขก็บอกอันนี้มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงมันจะมีความทุกข์อันนี้มันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงบอกมันอย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไม่แน่นอน He's saying that who is it that's experiencing these various feelings such as fear and who is it that's knowing that it's not the head, it's not the solar plexus, but it's a feeling, and when there's causes for those feelings to arise, if they arise, and when there are no causes or conditions, then these things don't arise. And this is what we call namatama, those things which don't have any form, but are mental conceptions. And no matter what they are, that the important thing is to know who is experiencing them, the one that's feeling those things. And as each thing arises, to contemplate its nature, that it's impermanent, that it arises and that it passes away. And that's the nature of it. Does that make it clear? What he's saying is not to look at these various areas, but to look closer at the feeling that it's only our identification with, say, the solar plexus, the head region, the heart, or whatever, but they have the same nature, that they arise and they pass away, and that they're all feelings, although they may differ in their intensity and the way that they affect us, they're still just feelings. Yes, I'm aware of, say, the nature, the fact that they are feelings, and they all have the same characteristics of the nature of the dhamma. I was into probing deeply into the meaning of purifying the heart. Like we naturally, when we point to ourselves and we say me, we naturally point to the heart area. I mean, why do we do that? You know, I mean, is that just a habit we could say from watching other people, or is that some sort of sort of deeper meaning, like we actually point to that region, we might look point to the head, like we point to somewhere or somewhere. Do you think that's important? I think it seems to be very important to, in one aspect, to have a clear understanding of the heart, because this seems to me where everything seems to happen. Where, say, fasting, aversion seems to take place. It seems to be
a natural operation centre, whereas the mind can't really be trusted to act in a natural way. It seems to act on a conditioned way, whereas the heart seems to act on a more spontaneous, natural way. I think it's important to understand it on one level because it clarifies certain aspects of practice. To be aware of the natural function. Say from an observation point of view, one is aware of one's personality, and one is aware of, say, personality one is aware of personality, one is also aware of something that watches the personality, or something that, or say, awareness of personality. And yet there's not a true identification with the physical thing. It seems like the awareness watches everything, and yet to actually become the awareness, or to feel the awareness of the centre seems to say that the centre is you, but yet you don't feel you. You can understand what I'm trying to say. Well, I think you're making it rather confusing, but you have to look and see for yourself. So those things which you find useful and to help clarify your practice, to help you understand them, those things are useful to use them. But to get too far off in extremes of being trying to analyze and go into details and things, you have to know when it's getting too much, and just to kind of getting into thinking rather than just looking and observing is very important. Well, I'm thinking about it now because I'm trying to put the question to you. I'm thinking about the way sort of about the way the experience appears to me. So that it appears as a sort of thinking, but at the actual time there's only an observation. It's just an awareness of the fact. But say now to put the question to you, I have to think about it, and it seems as though I'm thinking of exactly what I'm not really doing now. I don't know, I thought it seemed like someone said, Balang could neither.
He's wondering if you're asking a question or giving it. Or giving me a teaching. Làm việc có sản thìคิดในใจออกไปเนาะถามปัญหามันคงหมดแล้วแสดงทับกันนั่นก็เลยบอกว่าใช่มีในผู้ประตูแต่ละมีในพวกอะไรเนาะความสงสัยในโลกมากที่สุดเราควรเอาแต่สิ่งที่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะควรรู้ไม่ต้องเอาทั้งหมดถามเสียสิ่งที่จำเป็นจะรู้แต่ถามในหมดในปัญหาในโลกประสาทสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ควรรู้สิ่งที่ไม่ควรรู้มันเยอะถามแต่สิ่งที่ควรจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติทางกายนี่ทำยังไงมันถูกทางวาจาทำยังไงมันถูกเมื่อปฏิบัติทางกายวาจาแล้วจิตเป็นยังไงมันจะถูกต้องอันนี้นะการนั่งสมาธิทำยังไงผมนั่งก็จะหมดเลยเพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันsaying that to doubt and try doubts about things in the world and trying to figure them all out is endless. There's nowhere that we can find an end to them. And so he's emphasizing that we should know that which is necessary to know, to study, to understand. And he's given the example of about the sitting practice, about how to regulate and discipline our bodies, how to discipline our speech and how to discipline our minds, that these are the things that are of immediate value and of immediate concern. And as long as we keep asking and trying to figure out many things, that we continue to be spun around and lose our way. But to find out and to know that which is necessary in the immediate value, and specifically the practice. And he said that if we think about and try to figure it out too much, that we'll go mad. One discovered question that one needs to ask.จะค้นพบสิ่งที่ควรถามอย่างไรครับคือค้นพบที่ใจ Discover it within yourself ค
บอยู่ที่นั่นพบผิดพบถูกก็ไปพ้นอยู่ที่นั่นหรือคนอยู่ในป่าเห็นแล้วสุขทุกคนทุกใจแต่ปัญหาเนี่ยปัญหาที่จะต้องคนพบคนที่ไหนใครมันไม่รู้ใครมันไม่รู้ก็ไปค้นตัวนั้นเนี่ยมันถึงจะรู้คือการนั่งสมาธิภาวนาเหมือนกันกับคนใครเกิดก็คนนั้นจะตายจะไปค้นที่ไหนได้ไม่ได้ตายมันมีแต่ที่ไหนมันมาจากที่ไหนมันมาจากความเกิดนะถ้ามันมีเกิดเดี๋ยวมันก็ต้องมีตายถ้ามีตายแล้วก็ต้องมีเกิดถ้าจะไปพ้นพบคนตายก็ไปพบที่เกิดคือพบเกิดถ้าไปพบที่เกิดแล้วก็ไปคนดูที่ตายเท่านั้นไปค้นตรงนั้นเหตุมันบัญชีใหญ่มีตรงนั้นไปเปิดดูตรงนั้นไปเองว่าตายมาจากที่ไหนมันมาจากที่มันเกิดมันเกิดมาจากไหนมันเกิดมาจากที่มันตายไปค้นพบอยู่ที่ใจถามคนอื่นไม่พบไม่รู้เรื่องเลยวันนี้อาตมาให้ธรรมะให้กับโยมมันก็เอาผลไม้ให้ผลไม้ให้อันนี้อาตมาบอกว่าผลไม้นี่มันหวานนะคือมันเปรี้ยวนะอย่างนี้โตโยมก็ไม่รู้จักเพราะเอามือจับนี่มือรู้จักเปรี้ยวหวานไม่รู้จักเปรี้ยวหวานคำที่ว่าเปรี้ยวหวานอาตมาพูดไปว่ามันหวานมันเปรี้ยวเฉยๆโอ้ยแต่รู้จักคำว่าหวานหรือเปรี้ยวแต่ตัวเปรี้ยวตัวหวานไม่รู้เพราะมือนี่ไม่รู้จักจับผลไม้ที่มันเปรี้ยวก็เฉยจับผลไม้ที่มันหวานก็เฉยธรรมะที่อาตมาให้โยมวันนี้ก็เหมือนกันอาตมาว่าถูกหรือว่าผิดนั้นก็เหมือนกันอาตมาพูดกับผลไม้นี่มันเปรี้ยวหวานท่านั้นเมื่อโยมไปปฏิบัติมันจะรู้เห็นเองมันกับผลไม้ที่อาตมาว่ามันหวานไม่รู้นอกจากโยมก็ไปปากเคี้ยวนะถึงจะรู้ความเปรี้ยวมาความหวานอย่างนี้เปรียบเป็นฟังอย่างนี้ถ้ามีความหวานออกมาหรือมีความเปรี้ยวออกมาไอ้คนที่นั่งติดต่อกันเนี่ยเป็นยังไงหวานคนนั้นก็ยังไม่รู้ได้ยินแต่คำว่าหวานเฉยๆไม่รู้นอกจากเอาผลไม้นั้นมาทานไปอีกจึงในรสเปรี้ยวรสหวานเกิดขึ้นมาจึงจะรู้จักเปรี้ยวจากหวานจริงๆนะมันเป็นอย่างนี้การถามปัญหานี่ก็ถามเพื่อพิจารณาถามไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนแต่คนที่ไม่รู้จักเปรี้ยวจากหวานเหมือนมือน่ะเอาหวานให้มันกำให้มันรู้จักเอาเปรี้ยวให้มันกำให้มันรู้จักนี่คือไม่รู้จักเปรี้ยวหวานตามความจริงมันเป็นอย่างนั้นเมื่อหากเราโยมไปทดลองซะให้มันรู้ในดิ้นของเจ้าของนี่จริงจะรู้เปรี้ยวหวานออกมาชัดเจนนะธรรมะนี่ก็มันแต่อย่างนั้นเราต้องยอมรับว่าเป็นปฏิบัติค้นดูมันเห็นที่จิตของเจ้าของมันจะบอกเองของมันแล้วมันจะรู้เป็นปัจจัยต่างจริงๆนะปัญหานี่ไม่ได้ครับปัญหานี่รู้ให้แจ้งชัดจริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่รู้จักจริงๆจะรู้ในตามหนังสือเรายังรู้จักอย่างความโกรธอย่างความทุกข์อย่างนี้นะนี่ตามตำราเขาเรียกว่าทุกข์เป็นตัวหนังสือไม่ใช่ตัวทุกข์
ถ้าเราจับหนังสือมาอ่านว่าทุกข์เฉยๆอันนี้ก็ไม่ทุกข์ไม่ใช่ตัวทุกข์อันนั้นมันตัวหนังสือทั้งนั้นอย่างนี้ถ้าตัวทุกข์จริงๆมันตัวทุกข์อยู่ในใจของเรามิฉะนั้นผู้เรียนหนังสือเรียนมากก็เลยก็ตามทีเลยคำที่ว่าทุกข์มันเป็นอยู่ตัวหนังสืออยู่ที่ใจของเราถ้าอะไรทุกอย่างทุกสิ่งเราเห็นในที่ใจของเราอย่างนั้นเนี่ยหมดที่พ้นแล้วจึงจะรู้จริงอย่างนี้มันก็หมดเรื่องกันมันจะเป็นไปในทำนองนั้นHe says that you have to discover within yourself that you have to discover what is right, what is wrong, birth and death, that you discover birth at death and you discover death at birth. You know it right there in that spot. And this Dhamma teaching that he's given to all of you this evening is like he's offered each and every one of you a fruit, a piece of fruit, and he's handed it to you. And he tells you it's sweet, or he tells you it's sour. And so you accept it and take it into your hand. But your hand cannot know the flavor of that fruit because the hand doesn't have the ability to know that. In order to know the flavor of that fruit, you have to put it into your mouth and chew it, and then you know for yourself whether it's sweet or whether it's sour. The Dhamma teaching that he's giving you this evening, in the same way, you've only heard it, and your ear can't know that, what the flavor of that Dhamma is. You have to take it a step further and take it in within yourself, turn it into yourself, and to contemplate it, to investigate it, and until you know, until you see that what its flavor is, so that the things that he said has taught you this evening are good or bad, and not to believe them, but to take it upon yourself to look and see what is good and what is bad, to know the flavor of those things for yourself. And if one of you takes this fruit and tastes it and know that they can only know for themselves, and you can tell the other person, but the other person is not going to know. That person has to, in turn, taste the fruit for oneself. The same as asking questions, and that no matter how much we ask, that we never can know through asking. We can only know through doing the practice, through turning the attention inwards on ourselves and looking within ourselves. Like the word dukkha, we read the word dukkha in the scriptures, in books, and it says dukkha is this and dukkha is that, and this about dukkha and that about dukkha. You're only reading a book. You have to take that and have to look within yourself. What is this dukkha? What's it talking about? What is dukkha anyway? And so that he wants each and every one of you to take it in this way and look within yourself so that you can know and see. And it will be paccattam. What เคยไหมลุงพอทำเคยหรือเปล่า นั่นต่อไปนี่มันอยากสงสัยหลายนั่นเรียกสอนชั่วโมงที่เป็น Because you all have so many doubts and things that he thinks will have us sit in meditation for 2 hours. Do you think that's a good idea? นั่นเป็นมันมีสงสัยจริงๆนะ Sit until all our doubts have disappeared.
ปีไปชุมกันอีก